Hello. Hello. Hoi. Hello, sir pa. Hey, sir, na dam dam na? Eh, ka dam e. Nangho lang ipi thusoh um hita tunia chu? Tuni hi jingkah khovah thin thin, khovah jou lang ti ding na. Thawai, hei mi Kuki thawai a chu bulu dan u. Ija a khu chat chu lut lou na. Duty mun a um mi li ho la khat pa kithoa hung doh jou lang hi ti dan na mi thum ho chu a tha va. Khat pa chu masanga bol bang tabang kilom ma mai hong ta sat ke piu chu. Oh. Ale thawai chu alang ho lang kai hi vang ka chom be, ka chom jep chi le va le na ka lut na hahsa na. Vadung tulai ta so kin ahi le. Henge. Changlei mi khat lem na bou kum hi a. Gari lamlen lang til le. Keiho khu Litan langa pat a kivel chu kama gamla chu. Oh. Ai a chu. Litan a kona hung gamla na. Litan a kona hi ti le lam tha su khat um. Amun chu nai cha hi vang lampi gari lampi chu ka kol chu. Changkai a pat a dinga chu main road Changkai a pat a dinga chu hitai kimu khu hi a na. Hiche tona pa chu, ei mi khu lui khat ahi vanga mi gari kang li cha lut na thei hilou na. Tui kan lai le Changkai kha la khu, quarry khat um a la pat a chu lut jiu hi a. Oh. Khu ju lai le hin keiho langa pat ahilou le Tangkhul Sibung le a pat a chi jiu hi a. Jingkah chu tao thu so phat na chu volunteer hon a dal va gal a blank fire bol phat va hi jam dan u ta, chi do dan u ta. Ahim him a koi ho dan ham? Thu hi, eiho hin Meitei ham ta, chat vanga hi, am dan hi, Meitei ho, KYKL to MNRF ho dan. MNRF ho de ti chu, am ta kidal lut masa pen pen ho chun, thilong la chu phone khat na mu ve tiu na. Keypad phone ho koi di ba. Ai chu lai police ho Tangkhul khat chu tua houpi le Tangkhul va mai dan chu. Ami that no chu na da pha tiu ya na. Ele Tangkhul mama hi le NSCN a kona faction ana chi va sot lai, sot tho ta na. Hiche ho NSCN ho na tha mo ho, Meitei ho ti kivop mo hi di dan chu. Oh. Amo ta Meitei ho. Hiche Tangkhul ho chu to Meitei ho chu kitho va. Ana kap mo na. Ahile, hiche atung e lang chu. Atung e lang chu NSCN mo hi na dal dal na chu mum na va na. Ahivanga chu mi agu a, tu langa hi, among hi guerrilla warfare tai ma hi kichi mei phat va hi, bui jep ta. Ahile hiche, eimi kho chu ini jat vel? Ai, thing thing a sei dinga chu, bui lai a namang in hita, a namang kho hita na. Boi lai a ti chu, Tangkhul ho toh kiboi lai va toh. Koima nam lou, koima nam lou hita chu. Oh, Tangkhul ho ang cheng dih lou. A side lang khat a chu Sibung, side lang a chu Thawai na. A gam chu Zogam len ta a mo na ni jing u chu. Oh. Ale tu gal hung thip lang kum sot behseh nai lou chu ahi bol le le va le nung chen lut na. Ale chu nung chen lut jou va khu haosapa hi, haosapu ding pa hi. Kei mi min lang hi ka chim jou ji ha. Kei mi ho la, lamkai khat ahi jeh a chu ama hi na sopi ho khat na. Ka sopi te ho na vetsah u tukum, ningkum tukum a chu amo insung mi mama. Chunglang Chahsat Kamjong Langkai a khat hi pohsah hi chu. Tukum kani hung kikha masanga chu a Thawai gam jouse chu, okhol chu chi to chu sin tai kive jing sa mol chu pura kani lei jing na. Okay, okay. Ahile a cheng lut a tem jo hi. Ahile kani lei chu koin na bol ang? Ai ni a chi a cheng tha ho chu. Oh, a cheng tha ho chu permanent a cheng nei pu kiti le ama a diu ei vanga chu. Kani lei bol thei sa na chu khu chu mi chu mo ding jing chu. Ahivanga chu chen da behseh ti lou. Phatah 30 40 ho tabang bep vang chu phatah cheng hinang ven adang vang chu. Sum holna thei, pai holna thei, jabolna thei chu hi dan hi ana. Adan chu agam Tangkhul hon kimo lah sanga ti tabang a chu. Amaho jong chu mi ni thei thei na bol ding ti dan a chu bol dan chu na. Ahung cheng lut ho jong chu phatah settle lungdet chana la hi jong behseh lou na. Ahile chung chuna chu khudang dang ho hin alai mun chu kalho chu lampa na pe uva. Mun gam tah tah tu nang ang lho chu me. Ahile ningkum tukum kani ang kikha ta. Akho jong hi mi hi lhom thei ampi thiam le kithei talou. Chomkhat bu jong kipat na akho kha volunteer ahung um a. Akho kha duty kisem sung vang chu duty ho phatah na po di dan hung hi a. Oh. Tu kah la thu hung thim hung nop dan a hilang hung um le. Mi that dinga mi kigingsa mo chu um jing, kiveng ho chu mitmo kah ho nan tu di dan ta. Akhomi ho vang chu um talou na. Akhomi ho chu, tuang hi, achi ho jouse jong atamjo jong kile nailou peu kati le. A volunteer mong mong hi langa okul langa hi akilheng a. Ahin hung kile talou a gal sung sia volunteer hi mi 30 ho bep hi ana. Hiche chu hilou a, akho sunga pat a, pasal achi ho jouse atamjo hi hung um dan nalai chu, hichu thilong chu okul a po uva tuni na. Case ho ana ju uva chu postmortem kichai teng le. Oh. Jing ham, phai ham khat le kon vui ve to. Oh. Nunao chapang ho atamjo vang chu le, thal gin gin a hung kithe doh, hung jam doh, ka mo tang. Tua chu amaho chu thal blank fire bol uva chu jam gam tau na. Vang a mo na gam blank fire an le bol na va hi. Sangkai lang pe jong hi in ho, vang um hal ho dan chu. Oh. Masanga banga milham ho, phiang changa hung kun u chu talou a thingnoi thingsen ti, ti vang chu kichi. Nge, kichi e ta chu, ti va chu. Ahile, in jou a na ga sei chu, mi li ahiuvin nati ham? Duty pu hi mi li hi dan hoi ana. Hung va hi, khat pa hi, aloi ti hoi a tho a. Kitho in, kisutheng u te tina na hi ama hi pot a, veng, khosung langa kisutheng dinga hung doh a, khat hoi an dalha hoi a. Khat hoi imu nalai uve tam, ipi ti dam chu la koiman mu talou hi ana. Ahi chu thal ding bei bei dan ta chu. Oh, ama chu hung potdoh man na. Ama chu hung potdoh man. Ahi me ma, nang thuhet dan a, amun a ga kap mo hi dem, ahilou le gal a kon a kap mo hi dem? Chu thu kilou kha kisei ho jouse hi, mit na kimu chat le hi talou a, um dan hi, um nau duty ho mun ho jong hi phatah a he mo na he lou di dan chu. Tangkhul di kinei cha, a um a khua pa nau hi ga gamla jep hi di dan nia duty to nau chu na. Aphat chia mi Tangkhul ho chu suhche touche lha na nei, hoi lha e, pi e tia, vah jing u ya. Ahile, ahung kun chu Meitei ho amo min chu kipha le nom mo sa diu ya, Meitei ho ahung kun e kiti u jong le. Mi khat mang chun lai lai chu lai a um e ti ho jouse phatah a kihil chin chat hi diu ya na. Nge, hoi ta CID a um lou ahile chun hichu chu bol thei lou diu chu. Meitei hon chu lai a chu ading e ti jong chu ahet lou mai thei u chu. Chule mi ja dinga seidoh ding tasin um tah khat chu duty pu a, duty u umna mun chana kikap lih kiti chu jachat um tah khat jong hi na. A um dan chu single barrel ho cha choi hi vin le hon le. Long thum long mi li li chun long khat beh kap doh man vin lang aban le automatic hung kingam khat hin lang le kilom nalai chu. Ti song sum lou e ya chu. Ni sei hi la hi le. Mi musit, mi noise tah ding khat a hi leng doh chu. Alang khat na chu amaho jong chun ipi eiho langa gal ban um lou ti dan deuh a chu. Chu chu. Nom tah a imu jong hi mai thei u na. Itiham khat na chu Churachandpur lang tobang a phat changa thakhat lou lou a thal hung ging pei pei hi ji le chun na. Amaho chu kiging mai thei u ya. Ahivang a chu a chu i vet nai le amaho lang chu a iti a hung kikap to na kha hung hi lou na. Ba kikap to kha da deu ma. A thoi chana kikap to lou vang va. Kho khat na ha chai kei u Tuichin chu, ga sei dinga chu Yangbupi na. Yangbupi chu Ukhrul lampi in ho pei jala hi le. Tua hi chi kihom na lang. Ala thoi lang hi chu. Chu ki ha je me ti thu ya na. Yangbupi chu vei langa chi le Tuichin Tuichat ni chu. Oh. A Tuichin chu mi ni lum kia kikap va, thal chang kichai phat na, eihon tin jou lou phat na ha lou chu. Oh. Ahile, mol khat tabang i ga khal kit a ahile, Khamen lok lhang hi chu. Oh. Chule, Tuichin kichai chai a chu hilang kai hi, bulu dinga, Yangbupi a, si si na hung kikai bu, chu lai chu Assam Rifle na mu ya na. Hilai chu thingnoi, eiho golhang ho, jouse mun dang a ho jong kikhom soh kei u, volunteer lou mi tam mo mo ya. Ahung ngei ngei lou chun Khamen lok ban thung hi ding hi ya. Ahivang la chu Assam Rifle na tin doh chu Meitei ho chu. Ahile tu kah Meitei ho mi phai a ha phe na ki Assam Rifle ho dal doh na dinga ki ha pe jong kipai u le. Assam Rifle ho ni dalhau ta chu tua hi. Tua hi, Third Regiment ati um na. Hicho khu mo ya, hicho chu chap di ru nung in le jong le, Assam Rifle ho ti het ta banga ning ka het ta lou chu. Ai heng. Mi Assam Rifle chun thinglhang, eimani het pha louna lampi joi la kisan ho het no hi ana. Atua ho hi, alim u vet no, uniform vet le kilo vang uva, amon ve le, ma diu a pan na bei ti di ko chu. Ahile tua, akikap jou uva chu sepai ho hung uva. Kap jou jou uva chu chulai police ho, nung a dallut no chu, la dallut uva chu teng le army ho chu, lai Zalen manga to BSF ho chu, chiu chu. Achiu le pi bol diu ma mo. Ka sei chu na ma, hilai a police nati ho chu, Meitei ho. Police vang chu lang kiti phot phot na chu Meitei kiti mong mong um talou pi. Amaho khel ho chu Pangal ho na. Pangal ho khat le ni khu ma. Police ho thanei dan a um vang uva chu Lamka Kangpokpi langa banga, ti sei da. Meitei kiti phot phot chu khat na khat cham talou pi. Ukhrul sung jing ang khum talou pi. Oh, Ukhrul langa chu Tangkhul ho na. Ahile tua hi chulai la a chu eimi police na. Hilai a hi eimi jong Tangkhul jong chuteng le Pangal lang na. Kihel ho. Meitei tam chu di ta na masang a pui masang ve ma chu na. Ama mi mo cham ma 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 cham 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 ma jam ma jam chai o. Adan chu, hiche boina a mi that ho chu Tangkhul NSCN hon atha khel ho le Meitei ho kipunkhom uva abol dan u chu na. Aman chu sei teng lang chun tha khel loi loi MNRF ti dan chu Manipur Naga Revolutionary Front ti um na. Oh. Amo to. Meitei noi, KYKL ho hi ding a sei chu. Aboi um tho. Ahi mi ma, injo ana ga sei kit chu, KNA pa, KNA langa lamkai ho khat kho ahi nati chu na le. Ahile KNA ho umlou ham langa. Chu hi, ken kisei taram. Kisei le, ei le, kilou in tin. A tuichin kom, a tuichin, thang si si, tuichin chu, Sinai kema pana, nai cha bou chu. Oh. A hu jou lou chu la. Ahi chu amon asei u le, hiche masang cha khat na chu, Lamka lang boina, ei thingnoi tha ve kiphutdoh, Kuki Independent Army te ho min thal a chom uva na. Akiboi sung uva chu, ei lai a ho, thal ho, tamjo jouse, tu jouse, po uva dala chi di dan u hi ana. Hiche kah chu Meitei gal jong lhun den phat na, mi um talou chu, chulai khu mi thum mi liam khat, boi lai tah chu. Oh. Enge, kipa um e nin sei chet pi a, kei jong chu kalunggim chu, katina chu mi khenkhat in asei le, Meitei ho tia khenkhat in asei ahile, Tangkhul ho ahi ti ja chu. Ahi chu kaga het chen nom a le nang kan doh ahi chu. Amin u jong chu vel ni lang kingai, kikhat ta kahai pang ken anjo le kahet le nan message nan thot ning ka. Ya, amin u ti chu. Athi ho. Athi ho chu kahet chu e. Oh, nahet ta na. Alim ho jong an tahdoh uva na. Oh. Um dan chu nai cha cha kikap le kilom chu ahi ti ja chu kan doh. Point blank ta ngan a tha bou chu. Ahile la. Ole, ole, mangpha ole. Mangpha.